Kaya dulo. San? Ano? San? San? Oh, laki! Kunin mo. Hindi, ayoko yan. Kunin mo ba? Ayoko. Ha? Saan ganyan? Oh, melon. May melon? Hmm. Tama, guys. So, malaki guys, oh. Nakita ko guys, malaki. Ito na, gamba. Ano ba ito? Laban. Sige. Wala na? Diba guys, wala. Ano, tigas ito. Ha? San? Ano? San? Yeah. Hanapin natin, nasa punta. Ito guys, oh. Guys, san? San dyan? Wala man. Wala. Ito, dalawa na nakita niya guys, oh. Ano, malinis. Ha? Bago to nilis to. Hmm? Dalawa ng gamba. Yes, hanap na. Ano yan pa?